Bismillahirrahmanirrahim. Amatara ana ta ora ningali sira anan Nabi sallallahu alaihi wasallam sedune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kaifa hamada kepriye muji sapa Kanjeng Nabi Allah ing Gusti Allah wa syakarahu lan syukur sapa Kanjeng Nabi ing Allah ala syada'id ing atase pira-pira kesusahan kasukrihi kaya syukure Kanjeng Nabi al masar ing atase pira-pira kegembiraan. Haitsu qala sikirane ngendika sapa Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah ala ma sa'wasar. Alhamdulillah tes kabehane puji kulillah tetep kagungane Allah alama ing atase barang sak kang elek apa ma wasarolan kang nyenengake apa ma. Amatara ana ta ora ningali sira ya. Kanjeng Nabi itu bersyukur ketika memuji Allah dan bersyukur kepada Allah ketika menerima kesulitan, menghadapi kesulitan-kesulitan sebagaimana beliau memuji dan bersyukur ketika mendapatkan kegembiraan. Amatara ana ta ora ningali sira kaifa yaqulu jalla jalaluhu kepriye dawuh sapa Allah jalla jalaluhu wa asa an takrahu syai'an wa yaj'alullahu fi khairan katsira. Lan menawa yen to sengit sira kabeh saean ing suci-wiji wa ja'alu halin dadekake sapa Allah Gusti Allah fi ing dalam syai' khairan ing kebagusan kasiran kang akeh. Ya bisa saja engkau tidak suka kepada sesuatu padahal Allah menjadikan di dalam sesuatu itu kebaikan yang banyak. Ya, di ayat ini terkait karo soal nganu kene, soal pegatan. Umpamane kok suwe-suwe kok bojo kok nyebeli men. Wis ah betah-betahno. Kadang-kadang kowe nyebeli tapi akeh apike ngono lho. Wa ma ta barang samahu kang ngarani iku ing masapa Allah Gusti Allah khairan ing kebagusan bahwa mongko tai ma iku aksaru luwe akeh mimati nimbang barang ya bluhu kang tumeka ing ma apa wah muka angen-angen sira ya apa wah muka angen-angen sira. Nah, kalau Allah sudah menyebutnya baik itu arti baik yang disifati Allah itu jauh lebih besar, lebih banyak dari apa yang bisa kamu pikirkan. Wa mimma yu'akidu lan ku setengah yang barang yu'akidu kang nguatake apa mahadal qala ikilah dawuh utawa pendapat bahwa ya ikilah pendapat bahwa kesulitan, kesusahan itu pun, musibah itu pun harus disyukuri. Iku anna nikmat asdune nikmat iku laisat ora ana apa nikmatu khairon kebagusan anil ladzati saking enak-enakan, kelezatan wa malan barang tastahihi kang ngepingini hi ing ma apa nafsu bimuqtadat tab'i kelawan natatrapane watek. Yang dimaksud nikmat itu bukan kebaikan dalam arti kelezatan atau hal-hal yang diinginkan oleh nafsu sesuai dengan naluri dari nafsu itu, watak dari nafsu. Wa inna ma huwa ang pastine utawi apa khair iku ma barang yazidu kang tambah fi rif'ati darajati ing dalem luhure derajat pira-pira derajat
Jadi maksud kebaikan di sini adalah bertambahnya keluhuran derajat. Walidzalika lan krana mengkono-mengkono mazkur tusammadin arani apa nikmat den arani nikmatan ing nikmat bimakna ziyadati lan makna ziyadah. Jadi makna asli dari nikmat itu sendiri adalah ziyadah, tambah. Artinya bertambah. Bertambah apanya? Bertambah keluhurannya, bertambah tinggi kedudukannya. Derajatnya ya di sisi Allah. Wa idza kana lan nalkane ana apa asiddatu kesusahan iku mimma setengah saking barang tasiru kang dadi apa ma iku sababan dadi sebab fi ziyadati syarafil abdi ing dalam tambahi mulyane kawula wa rif'ati darajati lan luhure derajate kawula fatakunu mongko ana apa siddah ana iku ni'aman pira-pira nikmat bil hakikati kelawan hakikate. Ya kalau suatu kesulitan, kesusahan itu kemudian menjadi sebab bertambahnya kemuliaan seseorang, menjadi sebab tingginya derajat seseorang, ya itu menjadi nikmat. Allah karim. Ya. Biyen niku khole Mbah Maksum Lasem. Oleh Mbah Maksum Lasem sing diaturi pengajian Mbah Bisri. Ya. Niku ono Mbah Ali Maksum, Mbah Ali Maksum wis kanca kawan ning pondok karo Mbah Bisri. Mbah Bisri pidato, alhamdulillah kok Mbah Maksum kok kapundhut dengan Mbah Bisri. Atus menapa syukur kula Mbah Maksum kok kapundhut alhamdulillah. Kok umpama kok Mbah Maksum kok mboten kapundhut niki sing sakake sederek kula Kiai Ali niki. Wis ora iso dadi kiai dekne Gus tok terus. Wong susah. Aku biyen ditinggal apa ya susah ya, tapi ya jebule langsung diundang kiai aku sih. Tanpa fit and proper test ya. Umpama kok ya abahe sono sapa sing sudi ngundang aku kiai wong ya Gus ngono iku paling pol. Naam. Walidzalika ya endi mau. Fatakun wa in kanat lan lamun ana apa siddah iku tu'addu den wilang wa in kanat lan senajan ana apa siddah itu takunu iku tu'addu den wilang apa siddah fi syadaidi ing dalam pira-pira kesusahan wal mihani lan pira-pira coba bizahiriha kelawan tata lahire siddah. Nah, jadi walaupun secara lahiriah itu kelihatannya merupakan bencana, kesusahan, merupakan cobaan, ujian dari Allah, hakikatnya adalah nikmat. Karena dengan kesusahan itu menjadi sebab bertambahnya kemuliaan dan keluhuran derajat seorang hamba. Fa'alam mongko ngerti sira bizalika kelawan mengkono-kono mazkur muwaffaqan halidin pitulungi dening Allah. Fa in qulta mongko lamun takon sira fasyakiru mongko napa to tiyang ingkang syukur niku afdhalul langkung utami amis sabiru ta tiyang ingkang sabar ya. Kemudian siapa yang lebih utama, lebih mulia, orang yang bersyukur atau orang yang bersabar? Fa'alam mongko ngerti sira annaus dune kelakuan iku kila den ngendikaake apa inna syakira sedune wong kang syukur ku afdalu luwe utama bidalil qauli ta'ala kalan dalil dawuh Allah taala ya wa qalilum min ibadiyasy syakur
Wa qalilun lan iku sithik min ibadi saing pira-pira kawula ingsun Allah asyakuru utawi wong kang syukur. Wong kang akeh syukure. Di antara hamba-hambaku ini sedikit sekali orang yang banyak bersyukur. Fa ja'alahum mengko dadekake sapa Allahum ing wong kang syukur dadekake akhassal khawasi ing luweh khususe wong-wong khusus ya kan umumnya kebanyakan orang yang terbanyak itu orang tidak bersyukur ya terbanyak itu dia tidak sabar, tidak syukur. Lalu ada orang-orang khusus ya yang syukur cuma kadang-kadang saja, ya sabar cuma kadang-kadang, syukur cuma kadang-kadang. Nah ada lagi yang lebih khusus lagi yaitu orang yang banyak bersyukur. Wa qala ngendika sapa Allah dawuh sapa Allah fi madhi Nuhin alaihi salam ing dalem ngalembon Nabi Nuh alaihi salam innahu Nabi Nuh innahu kana abdan syakura innahu Nabi Nuh kana ana Nabi Nuh abdan kawula syakuran kang akeh syukure. Wa qala dawuh Allah fi Ibrahim alaihi salam ing dalem muji Nabi Ibrahim alaihi salam syakiran li an'umih. Nabi Ibrahim syakiran syukur li an'umihi maring pira-pira nikmate Allah. Ya. Nah, wali anahu itu pertama karena Allah sendiri ada banyak ayat menyatakan bagaimana Allah memuji dan mengkhususkan orang yang bersyukur. Nah, wali anahu dan alasan lain kenapa orang bersyukur itu lebih afdal kronos tuhune syukur iku fi manzilatil in'ami ing dalam kedudukane den paringi wal afiyati lan kasantosan. Orang bersyukur itu berarti dia sedang mendapatkan nikmat dan diberi kesentosaan. Sentosa itu artinya apa ya? Baik-baik saja. Ya, tidak sakit, tidak celaka, tidak sengsara iku afiyah. Walidzalika lan krana mengkon-kono mazkur kila den ngendikaake ya, ada seorang soleh yang berkata li'an un'ima fa ashkura ahabbu ilayya min an ubtuliya fa asbura. Yakti utawi yen to den paringi nikmat ingsun fa ashkura mongko nuli yen to syukur ingsun iku ahabbu luweh nyenengake ilayya maring ingsun min an ubtuliya tinimbang yen to den coba sapa ingsun fa asbura nuli yen to sabar ingsun. Ya, aku sih lebih suka kalau aku diberi nikmat kemudian bersyukur daripada diberi cobaan kemudian bersabar. Wakilan den ngendikake balis sabiru. Nah itu pendapat yang pertama bahwa orang yang bersyukur itu lebih utama daripada orang yang bersabar. Tapi ada pendapat lain wakilan dan ngendikake bali sabiru balik utawi wong kang sabar afdal luwe utama li annahu krana sedene wong kang sabar iku ya li annahu krana sedene sabar iku a'zamu luweh gedhe apane masyaqqatan kang ngelane. Fayakun mongko ana apa sabar iku azamu luwih gedhe apane sawaban ganjarane wa arfa'u lan luwih luhur apane manzilatan kedudukane. Sabar lebih utama karena ya lebih banyak kesulitannya dan kalau lebih banyak kesulitannya berarti lebih banyak pahalanya dan lebih tinggi kedudukannya. Qala Allah Ta'ala dawuh sapa Allah Ta'ala inna wajadnahu sabira
ni'mal abdu innahu awwab iku sing apa muji ngalembono Nabi Ayub Gusti Allah. Innas dunik ingsun Allah iku wajadnahu nemu sapa ingsun Allahu ing Nabi Ayub sabiran ing wong kang sabar. Ni'mal abdu bagus banget paling bagus sapa al abdu kawula. Wa qala lan ngendika sapa Allah taala innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ang pestine den paringi sapa den penuhi sapa as-sabiruna wong kang padha sabar ajrahum ing ganjarane sabirun bighairi hisabin kelan tanpa hitungan. Orang-orang yang bersabar itu akan dipenuhi pahalanya secara tidak terhitung tanpa dengan hitungan. Artinya ya tak terhingga. Wa qala ta'ala lan ketika sapa Allah taala wallahu yuhibbus sabirin utahe Gusti Allah iku demen sapa Allah sabirina ing wong kang padha sabar. Allah mencintai orang-orang yang bersabar. Kultu ngucap sapa ingsun Imam Ghazali ana ya ingsun asyakiru tawi wong kang syukur bil haqiqati kelan hakikate kula yakun ora ana sapa wong syukur illa sabiron kejaba iku wong kang sabar. Wasabiru lan ora ana sapa wong kang sabar bil haqiqati kelawan wasabiru ta wong kang sabar bil haqiqati kelawan haqiqati kula yakun ora ana sapa wong sabar illa syakiran kejaba iku syukur. Nah, kemudian Imam Ghazali berpendapat bahwa sesungguhnya orang yang bersyukur itu pada hakikatnya adalah orang yang bersabar. Dan sebaliknya orang yang bersabar pada hakikatnya adalah juga orang yang bersyukur selalu. Lianna syakira krana sedune wong kang syukur fi daril mihnati dalam kampung ujian yaiku dunia ini adalah kampung ujian. Iku la yakhlu ora sepi sapa syakir min mihnatin saking ujian yasbiru kang sabar sapa syakir alaiha ing atase mihnah la mahala ta ora kena ora wala yadzaulan ora ngresula ora mengeluh sapa syakir ya. Orang yang bersyukur di kampung ujian ini yaitu dunia tempatnya ujian itu bahwa dia bersyukur itu sudah pasti dia bersabar dari ujian sudah pasti. Kalau dia tidak bersabar dengan ujian yang diterimanya dia tidak akan bisa bersyukur. Dia bersabar dengan ujian dan tidak mengeluh dengan adanya ujian itu sehingga dia tetap bisa bersyukur walaupun sedang menjalani hidup di kampung yang penuh dengan ujian ini. Fa inna syukra mongko sedune syukur ya. Nah, keadaan bersabar menghadapi ujian, keadaan tidak mengeluh ketika menghadapi ujian. Itu adalah syukur. Kenapa? Fa inna syukra mongko sedune syukur ku ta'zimul mun'imi ngegungake zat kang paring nikmat ala hadin ing atase wates yamna'u kang nyegah apa wates min isyani saking maksiat marang mun'im wal jazai lan saking gresula wal jazau hale utahe gresula iku isyanun maksiat. Yang namanya syukur itu adalah mengagungkan zat yang memberi nikmat sampai batas yang membuatnya tidak bisa bermaksiat kepada mun'im, kepada zat yang memberi nikmat itu. Sedangkan yang namanya mengeluh ketika menghadapi ujian itu adalah maksiat. Ya, maka kalau orang bersyukur itu berarti kalau orang sabar menghadapi ujian, berarti dia orang bersyukur. Kalau dia bersabar dan tidak mengeluh. Ya. Syukur itu artinya mengagungkan zat yang memberi nikmat hingga pada batas yang membuat si hamba ini tidak bisa, tidak tega, tidak sampai hati untuk bermaksiat kepada zat yang memberi nikmat.
yaitu Allah Subhanahu wa taala, ya. Nah, mengeluh ketika menghadapi kesulitan itu maksiat. Maka ketika ada seorang hamba menghadapi kesulitan, menghadapi ujian, dan dia bersabar tidak mengeluh, berarti dia juga sedang bersyukur saat itu. Berarti saat itu dia sedang bersyukur. Kenapa? Ya dia tidak maksiat kok. Karena dia tidak maksiat. Tidak mengeluh berarti tidak maksiat. Tidak maksiat berarti syukur. Jadi orang yang sabar pada hakikatnya, orang yang sedang bersabar pada hakikatnya dia juga sedang bersyukur. Naam. Kama zakarna koyo yo ngene. Wasabiru tawa kang sabar kulayah lurah sepi sapa wong sabar min nikmatin saking nikmat kama zakarna koyo oleh wis nutur sapa ingsun Imam Ghazali ya. Inna syada'ida sedune pira-pira kesusahan niku amun ya pira-pira nikmat juga. Kesusahan itu juga nikmat bil hakikati kelawan hakikate al maknal mutaqaddim ing atase makna kang wis dhisik mau diterangake ning ngarep. Ya, orang yang sedang bersabar itu dia juga sebetulnya dia sedang menerima nikmat dengan pengertian nikmat seperti yang diterangkan di depan bahwa kesulitan-kesulitan itu sesungguhnya hakikatnya adalah juga nikmat karena akan membawanya menjadi sebab bertambahnya kemuliaan dan meningkatnya keluhuran derajatnya. Nah, fa inna maqasduna kang sabar ku sakara syukur sapa sabir bil hakikati kelawan hakikate ida sabara nalikane sabar sapa wong alih ing atase mehnah ing atase ujian to sadaid ndingo. Ya, ing atase sadaid li anna krana sedune sabir ku habasa ngeker sapa sabir nafsu ing awake dene sabir anil jazai saking Rasulullah ta'ziman krana arah ngegungake lillahi taala maring Allah taala wa hadza utawi iki menahan diri dari mengeluh karena mengagungkan Allah huwa ya iki iku asyukru syukur bi aini kelawan nyatane syukur idwa krana utawi ngeker krana utawi hadza iku takzim takzimun ngegungake yang menawa kang nyegah apa takzim anil isyane saing maksiat ya. Nah ya maka orang bersabar itu sebetulnya orang yang sedang bersabar pada hakikatnya juga dia sedang bersyukur. Kenapa? Karena dia ketika bersabar itu dia menahan diri dari mengeluh. Dia menahan diri dari mengeluh ketika menghadapi kesulitan. Ya. Kenapa dia menahan diri dari mengeluh, tidak mau mengeluh? Karena dia mengagungkan Allah sebagai zat yang memberi ujian. Karena mengagungkan Allah dia tidak mau mengeluh. Karena ini semua adalah dari Allah. Dia tahu bahwa itu dari Allah, maka dia tidak mau mengeluh. Mengagungkan Allah sehingga tidak mau mengeluh dan mengagungkan Allah sedemikian rupa sehingga menahan diri dari mengeluh, itu syukur. Itulah hakikat syukur, nyata-nyata syukur. Ya. Karena itu adalah mengagungkan sedemikian rupa sehingga membuatnya tidak melakukan maksiat. Wali anna syakiran karena sedune wong kang syukur ku yamna nyegah sapa syakir nafsu ing awak dhewe syukur al kufur saing kufur. Kufur tegese ingkar marang nikmat. In sabara lamun sabar sapa syakir anil maksiati saing maksiat. Ya. Ya. Nah di sisi lain
orang yang bersyukur itu dia menahan diri dari kufur, dari mengkufuri nikmat. Ketika dia bersabar untuk tidak melakukan maksiat. Bersabar untuk tidak melakukan maksiat. Kenapa tidak melakukan maksiat itu disebut sabar? Karena ngepeceri. Karena maksiat itu ngepeceri, menggiurkan, mengemecarkan, menggiurkan. Orang itu nafsu itu cenderung tergiur untuk berbuat maksiat. Nah, kalau orang menahan nafsunya dari berbuat maksiat, berarti dia bersabar menahankan jeritan nafsunya sendiri. Ya, ketika dia menahan diri dari maksiat. Nah, kalau dia bersabar untuk menahan diri dari maksiat, itu berarti dia menghindarkan diri dari kufur, dari mengingkari nikmat. Nah, itu yang dilakukan oleh orang yang bersyukur. Wa hamalan gawa sapa syakir nafsu ing awake syakir ala syukri ing atase syukur, wa sabar lan sabar sapa syakir ala taat ing atase taat, fasara mengko dadi sapa syakir iku sabirun wong kang sabar bil hakikati kelawan hakikate, ya. Nah, orang syukur itu dia membawa nafsunya, menyeret nafsunya untuk bersyukur dan bersabar melaksanakan ibadah taat, sehingga dia pun menjadi orang yang bersabar. Artinya pada saat itu dia juga sedang melakukan sabar pada hakikatnya. Wa sabru ta kang sabar wa azzama ngagungake sapa sabir Allah taala ing Allah taala hatta man au sehingga nyegah apa takzim hu ing sabir lala hatta man au sehingga nyegah hu ing sabir apa takzimuhu, ya, ngegungake ne sabir anil jazai saking gresula fi ma ing dalam barang asabahu kang ngenani apa ma ing sabir, ya. Seorang yang bersabar itu dia mengagungkan Allah sedemikian rupa sehingga dia tercegah dari mengeluh, sehingga dia tidak mengeluh karena mengagungkan Allah, ya, tidak mengeluhkan apa yang menimpa dirinya. Wa hamalahu lan gawa apa takzim hu ing sabir ala sabri ing atase sabar, ya, dan takzimnya kepada Allah itu menjadikannya bersabar. Faqad syakara mongko teman-teman syukur sapa sabir Allah ing Gusti Allah taala maulur Allah, fasara mongko dadi sapa sabir dadi iku syakiran kang syukur bil hakikati kelawan hakikate, ya. Maka dengan demikian ketika dia sedang melaksanakan sabar itu sebetulnya dia juga sedang melaksanakan syukur, sehingga seorang sabir itu juga adalah seorang syakir pada hakikatnya. Wali anna habsan nafsi lan kronos tune ngeker nafsu, menahan diri anil kufroni saking ingkar ma qasdi nafsi serta sejane nafsu lahu maring kufron iku siddatun abot yasbiru kang sabar sapa syakir alaiha ing ngatasé siddah, ya, yasbiru kang sabar alaiha ing ngatasé siddah sapa asyakiru wong kang syakir. Menahan diri dari mengingkari nikmat, sedangkan nafsu itu sebetulnya ingin mengingkarinya, ya, itu sesuatu yang berat, yang harus ditahankan, yang harus disabari oleh orang yang bersyukur. Ya, jadi untuk tidak mengingkari nikmat itu dia sebetulnya sedang bersabar menekan hawa nafsunya supaya tidak ingkar itu, karena hawa nafsu itu kepengennya ingkar. Wa taufiqus sabiri utawi pitulungane wong kang sabar, tegese pitulungan kang yang diterima, pertolongan yang Allah yang diterima oleh orang yang sabar. Wal ismatu lan pangreksa penjagaan Allah iku nikmatun nikmat yaskuru kang syukur alaiha ing atase nikmat sapa as-sabiru kang sabar, ya. Seorang yang sedang melakukan bersabar itu kan dia sedang mendapatkan pertolongan Allah,
dan penjagaan dari Allah agar kuat untuk bersabar. Nah itu berarti dia sedang mendapatkan nikmat yang disyukurinya. Jadi seorang yang sabar itu sebetulnya dia sedang mensyukuri nikmat karena diberi pertolongan, kekuatan dan dijaga dari ketidaksabaran sehingga tidak mengeluh. Fa'adu mangko utahe salah sijine syukur lan sabar, ya syakir lan sabir. Untuk syukur lan sabar, ya, mengutahi salah siji syukur lan sabar, iku layang fakku ora pegat, ora terpisah apa haduma anil akhiri saking liyane. Jadi antara sabar dan syukur itu tidak bisa dipisahkan satu sama lain. Wa ilwali anil basira talan kronos dune kewaspadaan al-ba'is kang bangkitake alaihi ma ing atase sabar lan syukur iku wahidatun siji. Pandangan yang membangkitkan sabar dan syukur itu sama, satu. Wahya utawi basirah iku basiratul istiqamati, pandangane istiqomah fi qouli ba'di ulama ina yang dalam dawuh sebagian ulama kita. Jadi, satu, apa sih yang bisa membangkitkan orang untuk bersyukur atau bersabar? Apa? Istiqomah. Kalau orang beristiqomah dia bersyukur dan bersabar. Ya. Mulane dikatakan alladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Dia tidak khawatir, tidak bersedih karena istiqomah. Dan istiqomah itu membangkitkan sabar dan syukur dua-duanya. Famin hadhil wujuhi mongko sangke ikilah pira-pira wajah kulna ngucap sapa ingsun Imam Ghazali inna ahadahuma sedune salah sijine syukur lan sabar kula yang fak ora pegat apa ahaduma anil akhir saking kang weneh. Berdasarkan semua inilah Imam Ghazali berpendapat bahwa syukur dan sabar itu tidak terpisahkan satu sama lain. Fa'rif mongko ngerti sira hadhil jumlah ta ikilah gemblengan billahi lan iku tetep kelawan Gusti Allah atau fiku tawi pitulungan. Faslun tawi ke pasal. Fa alaika mongko wajib ngatasi sira ayyuhar rajulu he wong bibadil majudi kelawan nyorohake kesungguhan fi qati hadil aqabati ing dalem ngatasi melampaui ikilah aqabah al yasirati kang enteng al yasiratil mu'nati ya al yasiratil mu'nati kang enteng biayane al kabiratil jadwa kang akeh apa jenenge kang akeh manfaate al azizatil unsuri kang mulya unsur iku elemen al azimatil qadri kang agung ajine nilaine. Iki golongane apa mudhof ilah sing dipancingi al ya. Kena merga mudhof kena dipancingi al merga apa mudhof ilah ya dipancingi al. Wasludal mudhofi ya. Wa waslu al bidal mudhofi mutafar in wusilat bisani kal jadi syar. Wa ta'ammal ya. Jadi kita harus mencurahkan kesungguhan untuk mengatasi aqabah ini. Wong biayanya sebetulnya murah. Untuk mengatasi aqabah sabar dan syukur ini biasanya murah, sedangkan manfaatnya besar. Unsur-unsurnya itu elemennya itu mulia. Kandungannya, unsur itu kandungan ya, kandungannya mulia, isinya itu mulia dan nilainya agung.
Wa ta'ammal lan angen-angen sira aslaine ing pokok loro. Ahaduma kang te salah sijine aslaini iku anan nikmat asdune nikmat iku innama tu'ta. Yang pestine den paringake apa nikmat man ing wong ya'rifu kang ngerti kang kenal sapa man qadra ing nilaine ing ajine nikmat. Wa innama ya'rifu lan yang pestine ngerteni qadra ing ajine nikmat sapa asyakiru kang syukur. Ada dua pokok yang harus kamu ingat, harus kamu camkan. Pertama, bahwa nikmat itu diberikan kepada orang yang mengenali, yang mengetahui nilainya. Nah, siapa yang mengetahui nilai dari nikmat itu? Orang yang bersyukur. Orang bersyukur. Kalau dia tidak tahu nilainya nikmat yang diberikan, ya dia tidak bersyukur. Wa dalilu ma utawi dalile barang kulnahu kang ngucapake sapa ingsun Imam Ghazali ing ma iku qaulu subhanahu dawe Gusti Allah Subhanahu wa taala fil hikayati ing dalam critakake anil kufari sang wong kafir waradilan bantah alaihi mengatasi wong kafir. Ada firman Allah dalam Quran ketika Allah menceritakan omongan orang kafir, orang-orang kafir, dan kemudian Allah membantah omongan mereka. Di ayat itu, ya, aha ulai manallahu alaihim min bainina. Iki omongane wong kafir. Banjur Gusti Allah membantah. Alaisallahu bi'alama bisyakirin. Iki bantahane Gusti Allah. Aha ulai ana ta iku lamun kono wong-wong mukmin sing melarat-melarat. Minal iku manna paring kanugrahan sapa Allah Gusti Allah alaihi mengatasi wong-wong mukmin mau mimbainina saking antarane kita. Ya ini orang-orang kafir ini, orang-orang kafir Makkah pada waktu itu adalah orang-orang yang tokoh-tokoh besar. Sedangkan orang-orang yang mukmin ini orang-orang rendahan, orang-orang yang beriman. Ya, masa mereka yang mendapat nikmat bukan kita? Mereka kira-kira begitu. Kita ini tokoh-tokoh kaya raya. Kemudian Allah membantah omongan orang-orang kafir itu dengan mengatakan, alaisa ana ta ora ana sapa Allah Gusti Allah bi a'lama luweh ngudaneni sapa Allah bisyakirina kelawan wong-wong kang syukur. Lho, Allah lebih mengetahui siapa orang yang bersyukur. Bukankah Allah lebih mengetahui? Kenapa kalian berkata begitu? Bukankah Allah lebih mengetahui siapa orang yang bersyukur? Gimana maknanya ini? Pengertian dari pemahaman dari ayat ini. Zonna nyono sapa ulaikal juhalu iku lah mengkono-kono wong goblok-goblok. Iku wong kafir Quraisy pada waktu itu. Anan nikmat astune nikmat al azimata kang agung wal minnatalan kanugrahan al karimata kang mulya iku innama ang pestine innama tuto ang pestine den paringake apa nikmat azimah wal minnah karimah man ing wong yakunu kang ana sapa man iku aksaruhum luweh akeh kaum apane malan bandane wa asyrafahum ya aksarohum paling luweh akeh kaum apane malan bandane wa asyrafahum lan luweh mulyane kaum apane hasaban derajate martabate ya wa nasaban lan nasabe. Orang Jawa itu punya istilah bibit bobot bebet. Bibit bobot bebet. Nah, nek golek mantu iku didelok bibit bobot bebet. Bibit itu nasab. Bibit. Nasab turunannya siapa itu? Bibit. Bibitnya sekondi. Nek bobot, nah bebet itu harta. Bebet itu kan pakaian. Bebet itu.
bebet itu sandangan, pakaian. Harta, bebet itu. Lah bobot itu derajat martabat. Martabat itu bisa berasal dari perannya di tengah-tengah masyarakat, pekerjaannya, ya, pangkatnya dan sebagainya. Itu hasab, bobot. Faqalu, ya, jadi orang-orang bodoh, orang-orang kafir Quraisy yang bodoh-bodoh itu menyangka bahwa yang namanya nikmat yang besar itu diberikan kepada mereka yang paling kaya, yang lebih kaya dan lebih mulia derajat dan nasabnya. Faqalu mongko padha ngucap sapa juhal, ma baluha ulail fuqara'i. Mau tae apa? Ma iku apa baluha ulail fuqara'i utawi tingkae ikulah mengkono-kono wong-wong fakir. Wong-wong fakir bisa mihim kelawan penyanane juhal, orang-orang yang menurut mereka fakir. Minal abidi bayane saking budak-budak wal ahrari lan merdeka. Itu melarat-melarat itu kebanyakan sahabat-sahabat yang beriman as-sabiqunal awwalun niku. Budak-budak kayak Sayyidina Bilal, ya, Ammar bin Yasar, atau ya orang merdeka tapi melarat, termasuk sapa? Sayyidina Ali melarat. Sahabat sapa? Arqam melarat. Ya. Utu ana ta den paringi sapa fuqara hadin nikmatal azimata iklan nikmat kang agung bisa mikum kelawan penyono ira dunana sakliyane kita wong-wong kafir sing sugih-sugih. Memangnya ada apanya? Ya. Ini kata orang-orang kafir Quraisy. Ya. Memangnya ada apanya itu orang-orang melarat itu? Budak-budak dan orang-orang merdeka yang melarat-melarat itu. Kok mereka diberi nikmat kalau kok kamu mengira, ya, kok kalian mengira mereka diberi nikmat yang agung dan bukan kami, orang-orang yang kaya-kaya ini. Mereka orang-orang melarat-melarat gitu kok kamu bilang mendapatkan nikmat itu gimana? Kok bukan kami yang kaya raya ini? Itu ucapan orang-orang kafir Quraisy pada waktu itu. Ya faqalu mongko ngucap sapa wong-wong sapa kufar, juhal minal kufar ala tariqil istighbari ing atase dalane gumedhe wa majrul istizai lan nggon lumakune ngenyek. Mereka berkata berdasarkan kesombongan dan dan tujuan untuk menghina. Ya. Ahaulai manallahu alaihim min bainina. Ya. Mereka mengucap begitu. Ahaulai manallahu alaihim min bainina. Seperti yang diceritakan di ayat itu. Ya. Apa mereka yang mendapatkan anugerah dari Allah dan bukan kita? Ya. Fa'ajabahum mongkon jawabihum ing kufar sapa Allah taala Gusti Allah bihadzi nuqtatiz zahirati lan ikhlah nuqtah faedah az-zahirati kang mencorong faqala mongko dawuh sapa Allah alaisallahu bi'alam bisyakirin. Bukankah Allah lebih mengetahui siapa yang bersyukur? Ya. Ya, nah takdirul kalami utawi
pengertiane dawuh iku annas sayyidal karimah sedune bendoro al karimah kang lomo iku innama yu'ti yang mestine paring sapa sayyid maringake sapa sayyid nikmatahu ing nikmate sayyid man ing wong ya'rifu kang ngerteni sapa man qadra ing ajine nikmat wa innama ya'rifu qadraha lan ing mestine ngerteni qadra ing ajine nikmat sapa man wong akbal kang madhep sapa man alaiha ing atase nikmat binafsi klan awake dhewe man wa qalbihi lan atine man fakhtaroha mongko milih sapa man ha ing nikmat ala ghiriha ing atase sakliyane nikmat. Milih nikmat itu bukan yang lain ya. Jadi majikan yang maha mulia ini memberikan nikmatnya kepada orang yang tahu nilai harga dari nikmat itu. Siapa yang tahu harga? Siapakah orangnya yang mengenali harga nilai dari nikmat? Yaitu orang yang menghadapkan dirinya dan hatinya kepada nikmat itu dan memilih nikmat itu bukan yang lain. Ya. Wala ya'ba'u lan ora merduli sapa man bima kelan barang tahammala kang nyangga sapa man min aba'il mu'nati saking pira-pira bebane kangelan fi tahsilha ing dalam ngasilake nikmat. Summa la yazalu nuli ora gingsir-gingsir sapa man kok iman iku jumeneng bil babi kelawan lawange Allah yuaddi hale ngaturake sapa man syukroha ing nyukuri nikmat. Ya, seorang yang mengetahui nilai nikmat itu dia tidak peduli beban apa yang harus ditanggungkan untuk mendapatkan nikmat itu. Dan selanjutnya kemudian setelah mendapatkan nikmat dia tidak henti-hentinya berdiri di pintu Allah untuk menghaturkan rasa syukurnya atas nikmat itu. Wa kana fi ilmina lan ana iku tetep ing dalam pengetahuan kita as-sabiqi kang wis dhisik apa annaha ula du'afa'u setuhune iku lah mengkono-kono wong-wong kang apes yaiku wong-wong melarat di antara orang-orang mukmin Makkah pada waktu itu iku ya'rifuna padha kenal sapa du'afa qadra hadhi nikmati ing ajine ikhlas nikmat yaiku nikmat iman wa yaqumuna lan padha jumeneng sapa du'afa bisyukriha kelawan nyukuri nikmat fakanu mongko ana sapa du'afa iku aula luweh berhak bihadhi nikmati kelawan ikhlas nikmat mingkum tinimbang lalala iki fil ilmina iki ae ilmillah ya ngil pengetahuan ingsun Allah ya. Nah, Allah sudah sejak sebelumnya sudah mengetahui bahwa orang-orang lemah yang melarat-larat itu mereka mengetahui kok nilai nikmat iman ini dan mereka senantiasa tegak dalam mensyukurinya sehingga orang-orang lemah itu lebih berhak untuk mendapatkan nikmat ini mingkum tinimbang sira kabeh ya, mingkum ketimbang daripada kalian semua orang-orang kaya yang kafir ya, di Makkah itu fala tibara mongko ora ana itibar iku maujud ora ana hitungan ora ana perhitungan iku maujud biginakum kelawan kesugihan ira kabeh ya wasirwatikum lan akeh bondo ira kabeh wala jahikum lan orane kelawan pangkat ira kabeh di dunia dalam dunya wa hismatikum lan sanak kadang ira kabeh ya wala nasabikum lan ora nek nasab ira kabeh fil ansabi ing dalam pira-pira nasab wala hasabikum lan ora nek martabat ira kabeh. Jadi yang namanya nikmat itu ya tidak tergantung pada kekayaanmu, tidak dihitung berdasarkan kekayaanmu, harta bendamu, ya, pangkatmu di dunia, ya, sanak familimu. Orang itu kalau punya
sanak famili yang terhormat itu kan biasanya ikut terhormat. Aku biyen tahu menjadi orang yang paling termasuk di antara orang-orang kuat di seluruh Indonesia. Berapa? Karena saya ini waktu itu ya, saya itu kedudukan saya adalah keponakannya temannya presiden, sekaligus temannya keponakannya presiden. Aku ponakannya temannya presiden, ponakannya Lemus. Aku temannya ponakannya presiden, ponakan-ponakannya Gus Dur, Muhaimin, Saifullah Yusuf, kaca-kacaku kabeh. Matoh aku. Ini namanya hizmah. Wong Madura itu dikatakan punya karakter pemberani. Orang Madura itu punya karakter watak pemberani. Ya, tapi zaman Orde Baru dulu itu enggak ada orang enggak takut sama ABRI. ABRI. Ya, kamu tahu ABRI enggak? Nah, orang ngerti milenial enggak tahu ABRI. ABRI itu tentara. Ya. Sekarang TNI, dulu ABRI, Angkatan Bersenjata Republik Indonesia. Sekarang TNI, Tentara Nasional. ABRI itu dulu. Namanya ABRI. Wah, orang Madura dulu paling takut sama ABRI. Satu ketika sampai ada cerita, satu ketika orang Madura naik bis umum, ya, desek-desekan karena penuh. Lah, tiba-tiba dia merasa kakinya diinjak orang, kakinya diinjak sakit diinjak sakit. Dia lihat yang nginjak ini rambutnya potongan cepak seperti tentara. Itu dia terus, mohon maaf Pak, apa sampian ini ABRI? Katanya si orang Madura. Enggak, bukan ABRI. Atau mungkin bapaknya sampian ABRI Pak? Enggak juga itu. Atau ada saudaranya yang ABRI Pak? Enggak. Mungkin tetangganya ada yang ABRI Pak? Enggak juga. Atau teman-temannya mungkin ada yang ABRI Pak? Enggak, wong saya dagang cilok di sana itu kok. Teman-teman saya ya bakul-bakul itu bareng ngerti nek ora ABRI babar pisan, ora ana hubungannya karo ABRI. Langsung beker. Sampean ini punya mata apa enggak katanya? Mata taruh demam sampean ini, kaki orang diinjak. Ayo kita turun carok sekarang dari. Karena tahu orang ini tidak ada hubungannya dengan ABRI sama sekali. Makanya dia berani. Itu hizmah. Ya. Enggak dihitung harta, benda, ya. Nasab, saudara, sanak famili dan sebagainya itu enggak dihitung. Ya. Wa inna ma tahsabuna ing pestine nyono sira kabeh nikmata ing nikmat kullaha iya sakabehane nikmat iku adunya donya wa khutamuha lan bandane donya wal hasabalan lan martabat wan nasabalan nasab wa uluwahu lan luhure nasab ladina orane agama walal ilma lan orane ilmu wal haqqa lan kebenaran wa ma'rifatahu lan ngerteni kebenaran. Kalian mengira bahwa yang namanya nikmat itu seluruhnya adalah nikmat dunia, harta dunia, martabat dunia, nasab dan keluhuran nasab, anak yang gede-gede, bukan agama, bukan ilmu, bukan kebenaran dan mengenali kebenaran. Wa inna ma tu'azzimuna lan pestine ngagungake sira kabeh dalika yang mengkono-mengkono donya kabeh mau. Ya. Wa tatafakharun lan padha berbangga-bangga sira kabeh bi kelawan zalik. Engkau hanya mengagung-agungkan segala macam hal duniawi tadi dan berbangga-bangga dengan itu.
Ama tarawna ana ta ora ningali sira kabeh annakum ing sedune sira kabeh kula takaduna ora parak-parak sira kabeh iku takbaluna nampa sira kabeh hadat dina ing ikilah agama wal ilma lan ilmu wal haqq lan kebenaran illa biminnatin kejaba kelawan paweweh alaman ing ngatasé wong atakum kang illa biminnatin kejaba sebab kanugrahan alaman ing ngatasé wong atakum kang nekaake ing sira kabeh nekaake sapa man ing sira kabeh bihi kelawan agama lan ilmu ya. Bukankah kalian itu nyaris tidak mau menerima agama ini ya, kecuali kalau dibawa oleh orang yang mendapatkan anugerah, orang yang kalian anggap mendapat anugerah, yaitu apa ya bangsa hal-hal duniawi tadi. Wadzalika ta mengkono-mengkono mazkur bahwa kalian tidak mau menerima kecuali dari orang yang kelihatan hebat iku istihqarikum krana ngremehake ne sira kabeh zalika ing mengkono-mengkono agama wa qillati mubalatikum lan sithike perhatian sira kabeh bi lan agama wa anna haula'i du'afa'a lastune kelah mengkon-kono wong-wong kang apes iku yaktuluna padha mateni sapa wong apes anfusahum ya kok anfusakum to iki anfusahum iki anfusahum ora wis timbangane wangel nek diatur ngono enak wis pokoke anggere rada angel sithik dianggap salah cetak ngono enak ya. Iki nek dikei anfusakum yo repot bicarane malane ora iso kula ala sawab salah cetak anfusahum ala sawab ya. Iku yak turuna padha mateni sapa du'afa anfusahum ing pira-pira nafsune du'afa jadi membunuh nafsunya untuk menerima nikmat iman itu. Ala zalika ing atase mengkono-kono nikmat iman wa yabzaluna lan padha nyorohake sapa mengorbankan sapa du'afa fihi ing dalem zalik nikmat iman mahjatahum ing nyawane du'afa wala yubalu lan ora merduli sapa du'afa bima kelan barang fatahum kang ngepoti apa mahu ing du'afahum ing du'afa ya wa biman lan ora merduli kelawan wong adahum kang musuhi sapa manhum ing du'afa ma'azalika sertane mengkono-mengkono nikmat iman. Kalian ini hanya menganggap bahwa kalian ini tidak mau menerima agama kecuali datang dari orang yang hebat, orang yang mendapatkan anugerah. Itu karena kalian meremehkan agama ini, kalian tidak memperhatikan agama ini. Sedangkan orang-orang yang lemah itu, orang-orang yang miskin, yang beriman itu, mereka membunuh nafsu mereka sendiri. Karena apa? Menahan diri dari banyak hal. Mereka bunuh nafsu mereka sendiri untuk mendapatkan nikmat iman itu, dan mereka menyerahkan nyawa mereka demi iman itu. Mereka tidak peduli mereka kehilangan apa karena iman itu, dan mereka juga tidak peduli siapa yang memusuhi mereka gara-gara mereka beriman. Ya, lah ngono iku begitu itu litaklamu supaya ngerti sira kabeh ana mustune du'afa hum ya du'afa iku alladzina wong-wong arafu kang padha ngerti sapa alladzina qadra hadhi nikmati ing ajine ikhlas nikmat ya.
Yang begitu itu supaya kalian tahu bahwa orang-orang dhaif, orang-orang lemah itu justru orang-orang yang mengenali nilai dari nikmat ini. Warasakholan tumancep fi qulubihim ing dalam pira-pira atine duafa apa takzimuha nggunakake nikmat wa hanalan dadi enteng alaihim ing atase duafa apa fautu kulli syai'in kepotan ngepotine saben-saben suwiji dunaha mergo nikmat ya, utawa saliyane nikmat ya, saliyane nikmat ya. Wa tobalan lan apa ya ayem ya, wa tobalan lan terasa nyaman ya. Lahum kedue duafa apa ihtimalu kulli syiddatin nyonggo nanggung saben-saben kesusahan fiha ing dalam nikmat fayastagriquna mongko padha mencurahkan ya, menenggelamkan mencurahkan sapa duafa jami'al umri ing sekabehane umur seluruh hidup mereka fi syukriha ing dalam nyukuri nikmat ya. Orang-orang dhaif itu ya mereka rasa mengagungkan nikmat itu begitu tertanam dalam di dalam hati mereka dan kehilangan apapun demi mendapatkan nikmat iman itu terasa ringan buat mereka. Begitu juga mereka merasa nyaman saja, merasa enak saja menanggungkan berbagai macam kesusahan ya, karena nikmat iman itu. Mereka mencurahkan seluruh hidupnya untuk mensyukuri nikmat itu. Falidzalika mongko krana mengkono-kono ngatur istahalu berhak sapa du'afa hadhil minnata ikilah peparing al-karimah kang mulya wa nikmatal nikmatal azimah kang agung fi sabiqi ilmina ing dalam disi ilmu ingsun Allah. Maka karena semua itu orang-orang dhaif ini berhak mendapatkan nikmat mulia dan anugerah mulia dan nikmat yang agung ini berdasarkan ilmu Allah yang telah terdahulu ya. Artinya sebelum Allah menganugerahkan nikmat iman itu Allah itu sudah mengetahui bahwa ini orang-orang yang pantas. Ya. Kenapa kamu beriman? Karena Allah mengetahui bahwa kamu pantas mendapatkannya. Oh. Karena Allah mengetahui bahwa kamu orang yang tahu nilai dari iman itu. Ya. Wa khususnahum mongko khususake sapa ingsun Allahum ing duafa biya kelawan nikmat iman dunakum ora nek sira kabeh wong-wong kafir Quraisy, wong kafir Mekah. Maka nikmat iman itu khusus diberikan kepada mereka ini walaupun dhaif dan bukan kepada kalian. Oh no. Ya. Karena nikmat yang agung ini, nikmat iman ini diberikan kepada siapa? Kere-kere. Ini kita dapuran elek-elek ini malah diparing. Ya. Kok enggak diberikan kepada juragan konglomerat itu? Ya karena kalian yang tahu nilai iman. Bukan mereka. Maka nikmat iman itu dianugerahkan kepada kalian. No? Alhamdulillah. Fahadi mangko tawi iki iku haji ikilah sampurnane keterangan bahwa alam bisawab. Ayo